A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula makna kalimat yang kedua daripada kalimat tauhid ataupun kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan dianya kalimat yang kedua itu bersaksi bagi Rasul, rahmat Allah dan salamnya di atasnya Rasul. Nyan phon ilée. Tasaksi keu Rasulullah. Asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kesaksian geutanyoe Muhammad nyan Rasul Allah. Yang kedua, bahwa sungguhnya Muhammad, bahwa sungguhnya Allah Ta'ala mengutus ia akan Rasul, seorang nabi yang hana jeuet baca dan teumuléh, yang membawa petunjuk bagi bangsa Quraisy, teuh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa risalah, tugas seorang rasul kepada segenap Arab, Ajam, jin dan manusia. Nyan makna yang kedua daripada kalimah syahadah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang pertama, Allah geukirém sidroe rasul yang posisi gobnyan meurangkap nabi. Karena nabi dan rasul jeuet meusapat. Tapi meunyoe nabi mantong hana rasul, meunyoe rasul na nabi. Keuadaan gobnyan ummi, hanjeuet baca nyang meutuléh dan hanjeuet geuteumuléh bansa Quraisy, karena dalam kalangan ureuëng Arab bansa nyang paling mulia adalah Quraisy. Nan gobnyan Muhammad. Geulakée doa, semoga Allah memberi rahmat dan kesejahteraan. Kerasulan, tugas membawa risalah Nabi Muhammad lengkap Arab, Ajam, jin dan manusia. Nyan hana nabi nyang laén. Karena nabi nyang laén lagée ulama jinoe. Ulama jinoe kan rata kampung kan. Nabi umat nyang laén rata kampung. Untuk kampung nyan mantong. Tapi Muhammad bansigom donya. Nyan nyang beutôi kalimat bansigom donya. Kerasulan Nabi Muhammad bansigom donya. Sehingga kena hadis, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Ulama dalam kalangan umat lôn lagée nabi pada zaman Bani Israil. Le dan kerajaan gobnyan tidak mencakup seluruh dunia. Muhammad nyan lagée nyan. Bahkan jin, manusia, Arab dan Ajam. Tentang malaikat khilaf. Malaikat na geumeunabi ngon Nabi Muhammad nyan khilaf. Maka watée lagée nyan kerasulan Nabi geutanyoe Muhammad meumansoh dengan syariat Nabi Muhammad akan seluruh syariat yang lain. Awai na undang-undang agama nyoe maséng-maséng lagée bunoe saboh sidroe nabi, undang-undang meunurot droe gobnyan. Kiban nyang geuyue lé Allah, oh, keu umat gobnyan mantong. Keu nabi laén, daerah laén, laén lom. Nyan mandum undang-undang nyang kana yoh gohlom lahé nabi, deungon lahé geubangkét nabi meunjadi rasul, hana beurlaku lé ata awai. Illa ma qurrira, kecuali barang nyang ditetapkan. Na cit kon meusoh mandum. Undang-undang awai, syariat awai, na cit nyang beurlaku watée nabi. Dan geupeuleubeh ianya Allah. Geupeuleubeh ianya Allah akan Nabi Muhammad di ateueh keutinggalan nabi-nabi nyang laén. Deuh leubeh pada malam Mi'raj. Saat meusapat, nyan pakiban geupeugah, roh dan tuboh. geupeusapat mandum, nyang ka meuninggai pih meusapat. Nya Nabi jadi imam. Nya nan deuh peuleubeh. Dan deuh kan Nabi Adam kan? Hai, indatu kan Nabi Adam, gobnyan dong imum. Hana nabi nyang dong imum. Nyan dali leubeh nabi tanyoe deungon nabi nyang laén, sehingga Nabi Adam. Dan geujadi ianya Allah akan Muhammad Sayyidul Basyar. Karena maséng-maséng na pangulée, jameun watée mantong lôn dakwah jeuet lôn hafai, jinoe cuba lôn ulang ubé-ubé teuingat. Pangulée kitab Al-Quran, pangulée buleuen Ramadan, pangulée uroe Jumat, pangulée Nabi Muhammad. Pulo. Bék ubeue. Pangulée malam. Lailatul Qadar. Laén. PAS juga. Kan Partai Aceh Sejahtera. Nyan Sayyidul Basyar. Basyar mandum, nabi-nabi itamong lam basyar. Meunyoe ka Sayyidul Basyar, termasuk Sayyidul Anbiya. Dan meunegah ianya Allah, sempurna iman dengan syahadah tauhid. Bagaimana? Oh, hana habéh lom, payah kheun bak habéh lé. Meunegah ianya Allah, sempurna iman dengan syahadah tauhid, yaitu kheun la ilaha illallah selama tidak menyertai dengan syahadah tauhid oleh syahadah rasul. Han sah iman. Meunyoe hana syahadah yang kedua, yaitu syahadah rasul. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan dianya syahadah rasul itu kheun gata Muhammadur Rasulullah. Dan geupeuwajéb lé Allah akan makhluk tasdiknya Muhammad pada seluruh barang nyang geupeuhabar ia Muhammad daripadanya Allah, baik urusan dunia dan urusan akhirat. Nabi wajéb tatasdek lé geutanyoe peue nyang gobnyan peugah, baik nyang meuhubong deungon dunia dan akhirat. Nyan Nabi ilée. Bék taanggab geutanyoe Nabi akhirat mantong nyang na geuyue tasdek bak geutanyoe umat. Donya akhirat geuyue tasdek. Karena Nabi geupeuteupeue oleh Allah kon agama dan akhirat mantong, donya-donya na. Oh trok bak geutanyoe jinoe nyan han saban that. Tapi rab-rab saban. Jeuet takheun meunan bék tinggai that. Rab-rab saban. Karena ureuëng geumumat, sidroe ureuëng beuet, sidroe teungku hana muphom donya. Nyan han tatem meunan nyoe. Akhirat mantong muphom, pane tatem. Karena kitab nyang geutanyoe peulajari kon agama mantong geupeugah. Na teurasa? Meunyoe ka teurasa hana payah peugah lé. Nyang susah ureuëng hana beuet, ureuëng jak sikula mantong. Nyan jeuet takheun hana muphom agama. Tapi meunyoe ureuëng beuet, donya, akhirat muphom. Karena geupeugah lam kitab. Kecuali teungeut watée beuet. Peugah hana muphom. Nyang keujeuet, oh, watée tabicara masalah donya di geutanyoe teungku nyang na beuet, hanjeuet ikheun lé gob. Gobnyan teungku peue jak peugah paih donya. Hanjeuet, tapi meunyoe ureuëng jak sikula hana beuet, nyan jih jak sikula hana beuet, peue peugah bak akhirat. Ha, menguntungkan tanyoe kan? Mendukung mandum kan? Hai trok bak politik, na lam agama, na kitab. Pura, kitab Mawardi As-Siyasah, ha? Nyan payah tapeubeuet ureuëng tanyoe, payah na muphom politik. Tapi bék keu aneuk miet, mahali jih. Glah tujoh watée, payah tapeubeuet berpolitik secara sehat. Meunyoe politik sakét, ya, barangkasoe jih. Peue hadis kudusi nyan na salah. Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Nyan na salah ureuëng pike ayat Quran. Hadis kudusi, "Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni." Benar hamba lôn, nyan khusus keu Nabi geutanyoe, pada tiap-tiap barang nyang geusampaikan ia hamba lôn daripada lôn. Nyan mukjizat nyang geupeulahé bak jaroe Nabi lagée na geukheun nyan, padahai hana geukheun. Ha? Watée teujadi bak sidroe Nabi mukjizat, Nabi geutanyoe peue? Al-Quran, itreun buleuen lam sapai bajée. Nyan seolah-olah geukheun lé Allah, "Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni." Hana geukheun Nabi. Nyan salah surah bak tauhid. Khamsatun mutun. Bertempat mukjizat pada tempat kheun Allah. Kheun Allah nyan kan lam Al-Quran, hadis kudusi. Seolah-olah watée lahé mukjizat melalui sidroe Nabi lagée ka geukheun lé Allah, "Sadaqa abdi," hingga akhirnya. Hana geukheun. Nyan na mukjizat mantong. Jadi, salah surah pertama pike nyan Quran. Ya, inan. Nyan hana lé nyan saboh sagai. Geupike nyan ayat Quran, nyan inan nyang salah. Hana lam Quran, "Sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni." Geubi mukjizat. Mukjizat nyan bertempat pada tempat kheun Allah. Ya, meunan. Bèk salah lé nyan. Nyang kana surah, surah salah rukun beutôi. Lalu nyan, posisi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sesungguhnya pekerjaan tidak diterimakan iman seseorang hamba sehingga beriman ia dengan barang yang geupeuhabar ia Nabi daripada yang barang sesudah wafat. Hana lé Nabi, awai na geupeugah, bèk enteuk lagée keujadian masa Khalifah Abu Bakar. Wafeuet Nabi, geujabat khalifah lé Abu Bakar, le that ureuëng murtad. Karena awaknyan dipike meuiman ngon Nabi seulama udeb Nabi. Kembali kepada murtad, maka treun ayat, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablikar rusul." Nah, beutôi ya? "Afa in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum." Dan karena geupeutimang ureuëng murtad dum masa Abu Bakar hana geuteumeung peudong tarawih 20. Kan hana geusetujui. Mani'uz zakat seperti dua hal yang terjadi masa Khalifah Abu Bakar. Ureuëng han iboh zakeuet lé hana lé Nabi. Ureuëng hana lé meuagama lé karena hana lé Nabi. Nyan geuberantas nyan dalam 3 thon sagai. 2 thon. Maka watée Khalifah Saidina Umar ka selesai ureuëng murtad, ka selesai ureuëng manék zakeuet, ka aman, nalah kesempatan untuk peudong jamaah tarawih. Kon lapan, tapi 20. Sehingga lahirlah tarawih lapan bid'ah. Teuma hana takheun trok bak tingkat kafé, tapi meunyoe jiiktikeuet hanya lapan, kafir, ingkar ijma. Dan meunyoe bak lôn tarawih 20 nyan daruri ijma jih. Nan tukar masa udeb Nabi tarawih 20 cuma 3 malam. Sahabat 20. Tabi'in 20. Tabi' tabi'in 20. Mazhab pun 20. Tapi jinoe di Arab pun 20, cuma lawét nyoe alasan ramé ureuëng. Keulapan cit 10. 10 rakaat kali pertama, 10 rakaat tu kali kedua berjamaah. Ureuëng di tamah keudroe. Ada hana lé Nabi payah percaya kepada peue nyang geupeugah lé Nabi masa udeb Nabi, nyan han geuteurimong iman. Nyan ujong kan nyang kafir, geutuléh la yuqbalu iman, kan kafir aju. Hana lé Nabi, peue nyang geupeugah lé Nabi uroe jih hana berlaku lé. Masa dudoe nyan han geuteurimong iman meunyoe lagée nyan. Nyang awal, ata nyang peugah lé Nabi masa udeb geuh na soal Mungkar dan Nakir. Dan dua droe ureuëng nyan, dua droe ureuëng nyang merasa takut watée takalon. Hailani, meuhi maom. Bahasa Indonesia meuhi maom peue? Seram. Nyang kana makna mantong tu. Nyang neupastikan lok kamoe keudroe, teuteumé lok inoe. Muhib, merasa takut. Hailani, seram. Duduk, mendudukkan oleh keduanya akan seorang hamba dalam kubur lurus. Nyan bèk na pike that. Tanoh ka gilhö-gilhö ateueh. Trok gobnyan geupeuduek ateueh nyan, teuduek lagèe nyoe. Ho ijak tanoh, hana peureulèe tanyong. Ni yakin mantong na keujadian lagèe nyan. Na roh dan tuboh udép lom. Tanyoe lheueh maté, geupasoe lom roh. Maka menanya oleh keduanya akan seseorang hamba tentang tauhid dan risalah. Tauhid, la ilaha illallah, risalah Muhammadur Rasulullah. Dan berkata keduanya baginya seorang hamba, "Man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyyuka, wa huma fattanan qabri." Dan keduanya, Mungkar dan Nakir, termasuk kedua-duanya fitnah dalam kubur. Watèe kheun fitnah kubur, termasuk dua droe malaikat nyang geujak teumanyong. Dan bermula pertanyaan Mungkar dan Nakir itu awal fitnah yang datang sesudah mati seseorang. Phôn nyan. Dan kewajiban lom bahwa beriman seorang hamba dengan azab kubur, dan bahwa sungguh azab kubur itu benar, dan hukum azab kubur berputar di ateueh tuboh dan roh menurut kehendak Allah Taala. Dan wajib lom meuiman seseorang hamba dengan bangkit dan nusyur. Nusyur himpun. Bangkit teubiet daripada kubu, nusyur berangkat menuju padang mahsyar. Bahwa sungguh Allah sanggup menghidupkan tuleueng padahai rapuh. Tuleueng ka rapuh, tacukeh mantong lagèe kaoh lampu. Tuleueng ureueng maté. Geutanyoe watèe maté, tuleueng geutanyoe rapuh lagèe kaoh lampu petromaks, tacukeh ruro meunan. Tapi Allah mempunyai kekuatan untuk geupeukong, geupeuudép. Saban lagèe geuinsya udép pada kali pertama. Bahkan leubeh mudah kan? Tapeudong lom rumoh lheueh reubah kan leubeh mudah. Barang kana yoh gohlom reubah, tamita lé lam glé kayèe tapeudong rumoh. Nyoe meunan cit, ka lheueh geubeuntuk lagèe nyoe. Maté, ka rapuh tuleueng, geupeuudép lom lagèe geupeugöt phôn. Dan geukeumbali lom roh dalam tuboh, karena watèe maté teubiet roh. Ho ijak, meunyoe mukmin lam keubon syurga, meunikmat-nikmat inan. Lagèe geupasoe lam pruet cicém, icén sagoe nyoe, icén sagoe jéh, meurasa seunang lam kubu. Meunyoe hana iman, lam mon Burhut. Barhut di nanggroe Yaman. Jadi ureueng nyang ka na jak u Yaman nyan ka toe ngon mon Burhut. Dan ho ka, kama huwa fi dunya, geukeumbali roh watèe lheueh maté lam tuboh lagèe yoh i donya gohlom maté. Dan geujadi ianya Allah akan geutanyoe syakhs sawiyan, manusia nyang sireutak akan sama umu. Watèe bangkit teungoh hana tuha, hana muda, seuteuk umu mandum, 25 thôn. Wa yu'minu lom, wajib meuiman seseorang hamba dengan nacéng yang mempunyai dua ôn, céng dan lidah. Lidah céng nyang di teungoh-teungoh kana. Nyang lagèe nyoe jiplueng-plueng. Neujak bak toko meuh jih eunteuk that. Dan sifat keduanya pada rayeuk céng, ubena rayeuk céng. Bèk tuleueng nyan beuh. Bapak nyang meurumpok in dan min tuleueng tu. Ka salah surah tu. Sifat ôn céng bak tuleueng jih lagèe lapéh bumoe. Ôn céng, ôn céng duri. Teumpat peuduek barang, teumpat peuduek boh céng, nyan lagèe lapéh langèt dan bumoe. Talheueb na, talheueb langèt tujoh lapéh tasuson teuk, lagèe tasuson keureutah nyan bri rayeuk. Kon tatindéh. Tatu siôn-ôn. Nan bri rayeuk ôn céng. Langèt dan bumoe nyan. Bumoe tujoh lapéh, talheueb, tasapat. Langèt tujoh lapéh nyan ubé nan rayeuk. Dicéngkan dalam ôn céng amal dengan kesanggupan Allah, dan boh céng di hari itu sigeuhon puan dhui Dan dhui nyan tahqiqan li tamamil adl, karena untuk pasti untuk keadilan. Hai, boh céng inoe paléng rayeuk padub? Thion. Thion nyang paléng ubit. Meunyoe céng biasa, meunyoe céng méuh, na bayi lom. Céng uroe akhirat na nyang ubé dhui peue, dengan arti amal yang sekecil apapun jikab bak céng, karena na boh céng halôh. Ya, muphom? Na muphom, na muphom keunong kali. Hék teupeugah na muphom. Meunyoe céng biasa, thion kan? Paléng ubit. Siteungoh on hana ngon céng. Nyoe ubé dhui peue na, nak tahkok keadilan. Dan geutiek suratan amalan kebaikan dalam oncéng nyang meusina. Jadi, oncéng nyan gelap dan terang dua boh. Amalan kebaikan kon ureuëng geucéng. Surat amalan kebaikan geutiek lam oncéng nyang peungeuh. Dan maka geuhon dengannya oleh mizan di ateueh kadar derajatnya hasanah di sisi Allah Taala dengan karunia Allah. Ya, nyan hana pat protes, ya. Walaupun hasanah geutanyoe niet, meunyoe geuneuk peugeuhon lé Allah, bisa. Amal kebaikan paléng niet nilai 10. Di ateueh nyan 700, di ateueh nyan bi ghairi hisab. Nyoe hinoe iduek seurah nyoe. Amal kebaikan nyang niet jeuet di Allah geulipat ganda trok bak tingkat bi ghairi hisab. Nah, nyang keujeuet keu geutanyoe umat Muhammad mantong nyan, umat laén hana. Umat laén raya-raya that bideueng rueng. Han geutem, geutanyoe 60 hai gob bideueng rueng, geutanyoe padub meuthah tan trok. Geupeuleueh rot nan. Jadi, fadlillah keu geutanyoe umat Muhammad teumasok paléng rayeuk. Dan geutiek surat amalan keujahatan dalam oncéng nyang seupôt, maka ringan dengannya oleh céng dengan keadilan Allah Taala. Kadang-kadang le zalem, le keusalahan, ha, droe geuhon, tapi meunyoe ka masôk kudrah Allah bisa ringan. Amalan keubaikan phui bisa geuhon, amalan keujahatan geuhon bisa phui. Nyan keurjanya Allah. Lôn tarek bit saboh. Fa yusibna fa bi mahdil fadli wa iyyu'adzib fa bi mahdil adli. Nyang keuturah nyan. Idéh lam khamsatun mutun, teukeudi hana muphom watée neubeuet, ka muphom inoe surah.